Ah, prego, né? Prego, Hey, all right, girl. Kokumu girer. Evet. Oh, kunçit şaşlık gelip ben. Okey, grilleyip mi dayı, kuşkın. Başka. Kö, talveri yoraki, niuksi kylmaka yoraki vel sit. Ma ei tea, palju külma on. Aga külma on. Imelik on see ratas. Väiksed kitsad kummid on. Mõnus. Siuksel tühermaal põllumaja. Kuskil Padise kloostri taga metsas oleme. Päti on tästä läpi. Ja, me naeras. Täna me ei jõua. 2,5 tundi. No, päris hästi. 35 kilometrit ka. Nüüd jõuame koju. Natuke pikale läks sõit. Jooksavad. Rattaga on ikkagi lihtsam kui joosta. Viimane tõus. Seda sa räägid juba? See on väike nukka ainult, väike nukka oli see. Me oleme natuke veel. Pane silma hakki. Pane 1,5 kilometrit teel. Seda sa ütlesid ammu. No nüüd on. Jõua, teel, üks põllu teel. Siit on kilo vähetanud, teist kohd. 35 kilti. Kubli kõtti. Kubli. Tuu ei, veel. Natuke veel. Nii. Sõitsime 2 tundi. Ei, mis? 2 tundi ja 38 minutit, 36 kilometrit. Katil vist hakkas raske, aga muidu oli hästi kõik. Rahulikult, nahka marjaks ei saanud, külm väga ei hakanud. Ma ütlesin sealt uued kindad täna
siuksed. Aga nendega hakkas külm. Et mul on see hakkavad käpad ikka külmetama. Üsna lihtsalt. Püksid ka, talvepüksid ostsin. Ma esimest korda vist sõitsin nüüd see talve ilma pika alust pesuta, et ka oli väga okei. Püksid olid väga head. Kindad, no ilmselt on need kindad ka oma ilma. Et ma just seal mõtlesin, et kas ma võtan need käpikud, seal on üks käpikud olid. Või siis võtsin need sõrmikud. Aga noh, mis seal ikka? Siis saab. Palju seda talve ikka on siin. Võt. Nüüd kuuma teed ja väga hea.